nabot, bisan naghahamak na. Karuyag panira nga maghako, waray gupagpait hatong mga kablas nga nagkukuri tungodhan kalamidad nga inagi. Imbis na mabulig hatong mga biktima, nagsisiguro lang lukod hitira. Tungodhan ka mga lamot, nanhim kawaray ka pintuhan, bisan nagsusubra na. Hinka mga saranggapanan, tungudhan kalamot ng sobra, ikahalog bisan kung nagkakadudnot. Sa human na kuno waray labot, kay pinanlalabog, pinanlulubong ng sinusunod. Pastilan kung simba ko, mag-isok ang Ginoo, umabot panahon na ini magbalyo. Ikamuan mabiktima, mga kalamidad yung mga taiyo. Wow! Inuman ka mahialuman ang mga kapurian, naamon ginaban iyo lang intabayan. Tumuthan sobra nga kalamon, kakantos kami hakatablasan. Katutong na abat man na tanan. Oh, an akong pakianak kay anong nga sugat man, unang hahatag naman laong sugat man na tanan. Kay nagsusubra luhod, ikakadapungan, ikakaragan. Samtang damot paan nanginginahanglan, iyo lang inlalabyawan. Ano nga di niyo binubuli,